Чӑваш Енре ҫар тумӗ тӑхӑнас текенсем нумайӑн. Ҫамрӑксен хушшинче контракт мелӗпе хӗсмете каякансем йышланнӑ. Дисциплинӑпа тасалӑх, социаллӑ пулӑшусемпе пысӑк ӗҫ укҫи илӗртет каччӑсене. Александр Чешленков тӗп службӑна сывлӑш ҫарӗсенче ирттернӗ. Киле таврӑнсан чун ыйтакан ӗҫ тупайманран карьера ӳсӗмне хӗсметрех тӑсма шухӑшланӑ. Социаллӑ ҫӑмӑллӑхсем те пур. Ҫар ипотекипе усӑ курса хваттер илме те пулать. Унсӑр пуҫне кунтах аслӑ пӗлӳ илме те пулать. Шупашкарта вырнаҫнӑ 39 97 ҫар чаҫӗнче маларах пурте контрактпа ҫар тивӗҫне пурнӑҫлакансем пулнӑ. Халӗ тӗп служба та тухаҫҫӗ кунта. Кунта килекенсем пӗрремӗш нумай вӑхӑтлӑ шухӑш, вӗсен пӗрремӗш шухӑш нумайлӑха служить тумашкӑн, вырнаҫмашкӑн. Ну, чун туртнипе те хӑйсен малтанхи ӗмӗтсемне пурнӑҫлас тесе те килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене кӗтсе илетпӗр, вӗсемпе ӗҫлетпӗр. Ҫапах ку службӑна кашнинех илмеҫҫӗ. Ҫыннӑн ӳсӗмӗ 18 ҫултан 40 ҫулччен пулмалла. Тӗрмере ларнипе ларманнине ӳт-пӳ пиҫӗлӗхне кура суйлаҫҫӗ. Чӑваш Енри контракт службине йышӑнакан пункт ертӳҫи Павел Васюков пӗлтернӗ тӑрӑх, 30 ҫул тултарман ҫамрӑкӑн турник ҫинче сахалтан та 10 хут туртӑнмалла, 100 метра 15 ҫеккунтра чупса тухмалла, 3 километра 14 минутра. Юлашки вӑхӑтра кандидатсене ӗҫе илмесӗр кӑларса яни пулман. Мӗншӗн тесен кунта ӳт-пӳ тӗлӗшӗнчен те, мораль енчен те ҫирӗп каччӑсем килеҫҫӗ. Кандидатсем унсӑр пуҫне служба вырӑнне хӑйсемех суйлама пултараҫҫӗ. Калининградран пуҫласа Находка таранах. Чӑваш Енри каччӑсем ытларах чухне тӗп тата хӗвеланӑҫ ҫар округӗсене, десант ҫарӗсемпе тинӗс флотне суйлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.